Iti DAMDAMAG Cordillera Bontoc Municipal Price Coordinating Council nang isangkat iti inspeksyon kadagiti fuel station. Iti ili tapno may panamnama nga umdas ti supply. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera agkalkalap iti datos kadagiti driver ken operator para iti fuel subsidy program. Adda detalye ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, nang isayangkat ti Bontoc Municipal Price Coordinating Council katinulong ti Department of Trade and Industry iti inspection iti 10 katupat a fuel stations iti ili. Sigun iti ahensya, umdas paylaeng ti supply ti petrolyo iti ili. Nagkiddaw mo ti Bontoc Mayor Franklin Odsi kadagiti fuel retailer ngay pangpangruna dati kasapulan dagiti manalon ng runa iti pang-agrikultura. Iti Baguio City, agtultuloy ti panangipatungpal ti Public Order and Safety Division iti Libreng sakay kadagiti commuters asaan a maakomodar dagiti public transportation gapu iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Makitintinulong ti POSD iti Baguio City Police Office iti panangipaay iti libreng sakay tapno maipanamnama a makaawid a natalged ti publiko. Kabetan na, pinertengan ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Cordillera ti panagreget da amang implementar iti government's fuel subsidy program kasungbat iti panagnato ti presyo ti petrolyo amang apektar iti sektor ti transportasyon. Mangisaysayangkat ita ti LTFRB car iti panagurnong ti datos manipod kadagiti public utility drivers ken operators iti rehiyon ang mausar tapno mailasin ken ma-validate dagiti kwalipikado a benepisyaryo iti payout babaen ti fuel subsidy program. Alalukoyon met ti ahensya dagiti drivers ken operators ang makipaset iti data collection process tapno mairaman da iti benepisyaryo ti subsidiya. Iti kalingga, nang isayangkat ti Project Monitoring Committee iti on-site inspections kadagiti local infrastructure projects tapno may panamnama ti transparency, efficiency ken accountability. In-inspection dati water system project iti Baguio City Agricultural Research, Production and Training Center iti Barangay Balong, road improvement iti Dilag, water system and sorting facility iti City Sanitary Landfill, panakapasayaat iti Barangay Road ken panakaituloy ti Riverbank Protection iti Laya East, ken panakapasayaat iti kalsada iti Bulanao. Babaen ti on-site evaluation, pinasingkedan manen ti gobyerno ti syudad ti dedikasyon da amang sigurado asaan laeng amalpas dagiti proyekto ti infrastruktura no di ket makaragpat pay dagiti pagalagadan ti kalidad a magunguna kadagiti komunidad. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.